Ginbisita ka mga katapo kang Provincial Social Welfare and Development Office ang Barangay San Juan, Sibalom, Antique. Agad dya personal nga makita kag madaraan kang inisyal nga bulig ang mga pumuluyo nga naapektuhan kang pag-agi kang buhawi. Uli, di ko ang kwanto, ang buhawi. Dito way sa kulit ka. Magali way sa kulit ka, di ko marunong buhawi. Tapos, nabistahan. Naburong tabo. Muli radya kasi matulog ka na ko siya. Magali ka panaw kayo, kung ara-ulan na magtulog ka. Diyo ka panaw, kung gabuhat ate. Ganata-na to. Duro yung salamat, kaya mo na yan, mukha mo tango. Pikado pa, nilupad pag balay no, way na. Tanan kid. Nag-abot kita na, lupad. Way, binabilin ma'am. Dito may nagtingab sa akin nga manugang. Patay ng bana na. Dito may kagangan ng bata ko nga. Bata ko na disable naman ra, kaya metritis. Ang mata na din sa kita. Salamat kay ma'am kung may kaluhin mo, bulig ng barsya. Salamatan kay sa bahal ma'am, ang bulig mo. Kaya maning ang doon sa kabuhi. Hindi man gid sa una daw daw hinay, sunod pagkapangarwa amuron to nga amon nga atop napalid. Amo lang ra atop tapos karamo dya ang gintakluban na dya nga balay. Amo ra do na damage man. Kung lang mabulig para makaano ito yung power na gasta naman. Amo ra iga bayad man bay kami sa inadlaw nga sa inadlaw nga nagaobra. Amo ra amoy nagdubli pagidobra. Wara nagakaturog ang inyo gobyerno probinsya. Padayon nga nagatatap, padayon nga nagabantay. Ang 25 ka pamilya nga apektado katong nag-agi nga buhawi, magabaton kang ayuda pinansyal agad nga anda amat-amat nga mabangon ang andang kabuhi kag panimalay nga nagba kang nag-agi nga dilubyo. 25 lang kang pamalay ang napikuhan kang buhawi kapon. Mapulikat nanda nga magpamalay nanda nga nagtutupa na. Salamat kami kay kadyaw nga tanain nagatugal diya nga dagit unang-unang nagatur diya kang mabusisa kang mga pamalay nga nagtutupa kag ang nagduduplo ikang bulig mura nga bakal kita salamat naman kay ang barangay opisyal ng barangay San Juan. Salamat kit kay Gubernador sana nga